Skupaj se bova učila angleščino. Ne potrebuješ druge pomoči. Ti to zmoreš sam. Odgovore povej na glas. Poslušaj slovensko besedo. Povej jo po angleško. Jabolko. Apple. Banana. Banana. Pomaranča. Orange. Sladoled. Ice cream. Lizika. Lollipop. Čokolada. Chocolate. Voda. Water. Pomarančni sok. Orange juice. Kruh. Bread. Jajce. Egg. Jagoda. Strawberry. Sadje. Fruit. Zelenjava. Vegetables. Juha. Soup. Žlica. Spoon. Vilica. Fork. Nož. Knife. Krožnik. Plate. Miza. Table. Stol. Chair. Mleko. Milk. Kuhati. Cook. Jesti. Eat. Piti. Drink. Spati. Sleep. Poslušaj angleško besedo. Povej jo po slovensko. Chocolate. Čokolada. Strawberry. Jagoda. Lollipop.
Lizika. Knife. Nož. Cook. Kuhati. Water. Voda. Banana. Banana. Egg. Jajce. Ice cream. Sladoled. Spoon. Žlica. Vegetables. Zelenjava. Fork. Vilica. Chair. Stove. Bread. Kruh. Soup. Juha. Drink. Piti. Orange. Pomaranča. Orange juice. Pomarančni sok. Fruit. Sadje. Plate. Krožnik. Milk. Mleko. Apple. Jabolko. Eat. Jesti. Sleep. Spati. Table. Miza. Super, odlično ti že gre. Če že znaš pisati, ponovno poslušaj lekcijo in poskusi angleške besede tudi zapisati.